Оскуолабыт юбилейын көрсө Маҕараспыт умнуллубат учууталларын видеороликпытын үһүс чааһын көрөргө ыҥырабыт. Артахинова Ульяна Николаевна. Мин эһиэхэ бүгүн сырдатан ааһыам этэ Артахинова Ульяна Николаевна туһунан. Артахинова Ульяна Николаевна 1933 сыллаахха Өлүөхүмэ оройуонугар төрөөбүтэ. 1954 сыллаахха Дьокуускайдааҕы педучилищены бүтэрбит эдэркээн кыыс 1956 сыллаахха Маҕарас начальнай оскуолатыгар нуучча тылын учууталынан ананар. Маҕарас бөһүөлэгэ киниэхэ иккис дойду буолан, ыал буолан, оҕолонон, урууланан олорбута. Ульяна Николаевна учуутал быһыытынан олус сымнаҕас, ылыммыт сыалын ситиһэр, үлэтигэр олус бэриниилээх, ирдэбиллээх учуутал этэ диэн үрдүктүк сыаналыыллар. Саҥаны, сонуну сэргиир бэртэ элбэх идеялааҕа. Үлэтин таһынан общественнай олоххо олус актыыбынай эбит. Нэһилиэккэ ыытыллар ханнык да тэрээһиннэр Ульяна Николаевната суох ааспаттар эбит. Үтүө күнүнэн биһиэттэн бу Маҥырас аҕыс кылаастаах оскуолата буолуо Онно первый кылааска 1961 сыллаахха күһүн киирбиппит. Бу анаатахха оруобуна 60 сыл анараа өттүтүгэр эбит. Оннуттан бастакы учууталбытынан Ульяна Николаевна этэ. Кылааспытыгар ынырык элбэх этибит оччолорго оттон сүүрбэттэн тахха оҕо сүүрбэккэ 23 точно өйдөөбөппүн. Хаамай элбэх кылаас, оҕолоох кылаас этибит. Оттон Ульяна Николаевнаны туох тытыырын наҕас диир курдук биһигини хаһан да мөхпүтүн өйдөөбөппүн, улаханнык хаҥарбытын да өйдөөбөппүн. Оҕолор мэниктээри гыннахтарына оҕолор чуумпурум мин күөмэйим ыалдьар элбэхтик хаҥарбаппын диир. Оччоҕуна уу чуумпу буолан хаалар. Оччолорго то бары учааскаттан иһин кэлбит оҕолор олох били этэргэ дылы бэрээдэктээх иһин баҕайы олох ким тугу эттэ даҕаны барытын толорон харах ырайыттан кулгаах буолан олорор оҕолор буоллахпыт дии. Таҥаспыт буолан олох боппорустуой ким эрэ этэрбэһинэн хаатыҥка, тигии, ырбаахы, школьнай форма. Онно суумка, суумка өссө бартыбыал суумка сорохпутугар баар быһыылаах этэ. Оттон оннук үөрэнэ ото оччолорго ол гынан баран туох этэ били харах ыарыыта эҥин баар быһыылаах этэ. Ону булан оҕолор харахтара ыалдьар этэ уонна ото били арааһынай ыалдьаннар көтүтэн көтүтүүлэрэ элбэх буоллаҕына кылаастарыгар иһин били үөрэҕи үөрэҕи программаны иһиппэтэхтэринэ хаалларар идэ элбэх баай этэ. Кылааска ол иһин буолна первый кылааска элбэх баай хас да оҕо хаалбыта. Онон оттон оннук первый первыйтан төрдүскэ дылы Ульяканы үөрэппитэ. Наар биир учуутал физкультура уруогар Дмитрий Дмитриевич үөрэтэр этэ. Онтон биирдэ эмэтэ ыарыйтаҕына учууталлар холбуйаллар быһыылаах этэ. Онон наар учууталбытыгар. Онтон мин хаамай бэйэм умнубат умнуллубат түгэним диэн баар холобура. Первый кылааска кэлэрбэр иһин туохтуур суруйар уонна ааҕар этим. Улуу сыһыыга олороммун били аттынааҕы ыалларбар ити Сидорова Варвара Иннокентьевналаахха үс кыргыттара бааллар этэ улахаттар. Олору көрөрүм манньатыгар диэбит курдук миигин букварь уол оҕону уол оҕо кинигэни тутан олорор буквара баар этэ. Ол ону барытын бастакыттан бүтэһигэр дылы билэн кэлбитим. Оскуолаҕа киирэрбэр. Но ол гынан баран мин хаҥастай этим, онон буолла били хаҥаспынан суруйа үөрэммитим. Зеркальнай биир өттүтүгэр. Ол онтуйбар кыратык моһуоктаммытым, ону били ол хаҕана требование атын буоллаҕа дии, билигин хаҥаска көҥүллүүллэр дии. Оччолорго буоллаҕына көҥүллэммэт быһыылаах этэ. Онон куттанаммын даҕаны уҥабынан сразу уруйа үөрэммитим. Онтон уруйарбар үчүгэйдик уруйар этим. Дьэ уруһуй уруогар буоллаҕына дьэ өлөн түспүтүм олох. Олох тугу да успейдаабат этим, учууталым көхсүнэн эргийдэҕинэ уруһуйдуур этим. Онтон бу диэки буолла даҕаны хаҥас илиибэр, ээ уҥа илиибэр көһөрө охсор этим. Оннук гынаммын били кыайан били успейдаабаппын замечайдаабыта быһыылаах, көҥүллээбитэ. Хаҥас илиигинэн уруһуйдуоххун сөп. Наһаа үөрбүтүм онно, ол ону олох умнубаппын. Хаамай умнубат туоҕум ити. Уоннаттан туох диэхпиний урукку школабыт ити бу көтүллүбүт школа спортзала суох көнө этэ. Кыра этэ. Оччолорго спортзала кэнники халҕаммыта. Улааппыта. Онуттан переменаҥын наар оонньотоллор этэ маннык. Хоровод игин уонна истиэнэҕэ туран эрэн били ырыа диэби курдук ыллыыр игин этибит ким даҕаны сүүрбэт-көппөт коридорбут да кыараҕа буолуо учууталларбыт аҕыйах баай учуутал үөрэтэллэр быһыылаах этэ. Уонна кылаас аайы дьэ билиҥҥиттэн атына диэн оһох баар этэ. Биирдии кылааска биирдии оһох. Ынырык элбэх оһоҕу ити билигин Эверстова Катя маамата оччолорго оттор этэ остуорас. Аны туран чэй өрөр, онно биһи переменаҕа буоллаҕына остуолбуой диэн туох буоллаҕа дии. Ону дьиэбититтэн ол-бу ас илдьэммит күнүс аһыыр этибит. Ото ас да диэн ол чыларга пекарня да суох, килиэп суох, бэйэҥ оһуга ким тугу илдьэринэн ньалҕал эппиэскэ, оҥоһуу килиэп диэбит курдук оннук илдьэр этибит. Оттон интернат участкаттан кэлбит оҕолор интернакка олороллор этэ. Олор астара дьэ үчүгэй быһылааты биһим сыырар этибит кэмпиэттэригэр хаамай кэмпиэт тутан киирэллэрин наһаа өйдүүбүт. Онуттан туох интернат интернат буоллаҕа дии астара дэлэй буолла биһи ол оччолорго дьиэҕэ олорор оҕолор аспыт боростуой буолааччы. Лазарева Мария Андреевна 1973 сылтан пенсияҕа тахсыар диэри Маҕарас оскуолатыгар английскай уонна нуучча тылын учууталынан үлэлээбитэ. Лазарева Мария Андреевна 1952 сыллаахха Иркутскайдааҕы Хашимин аатынан пединститут омук тылын үөрэтэр факультетыгар үөрэммитэ. Ол кэнниттэн Бэрдьигэстээххэ, Ньурбаҕа, Дьокуускайга, Мархаҕа, Уус Алдаҥҥа идэтинэн үлэлээбитэ. 1973 сылтан пенсияҕа тахсыар диэри Маҕарас оскуолатыгар английскай уонна нуучча тылын учууталынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Киэҥ билиилээх, элбэх идеялаах, актыыбынай позициялаах учуутал элбэх оҕо кутун-сүрүн туппута. Үтүө күнүнэн тапталлаах оскуолабыт 90 сыллаах юбилейынан 1980 сыллаахха бүтэрбит выпусктар ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Биһиги 1972 сыллаахха 26 оҕо буолан маҥнайгы кылааска киирбиппит. Онно Сабыс-саҥа икки этээстээх мас оскуолаҕа киирбиппит. Учууталбыт Артахинова Ульяна Николаевна. Бэһистэн ахсыс кылааска диэри биһигини Лазарева Мария Андреевна салайбыта. Кини салайааччы быһыытынан ирдэбиллээх, эппиэтинэстээх этэ уонна олус сымнаҕас, эйэҕэс, истиҥ майгылаах буолааччы. Оскуола иһинэн ыытыллар тэрээһиннэргэ биһиги кылааспыт олус көхтөөхтүк кыттара, элбэхтик бастыыр этибит, онно кини олох оҕолуу үөрээччи. Уонна саамай өйдөөн хаалбыт түгэммитинэн буоллаҕына, Мария Андреевна кэргэнинээн Роман Дмитриевичтыын биһигини Халыҥ Бэс диэн сиргэ Лабыктаҕа илдьэ сылдьыбыттара. Онно биһиги кылаас бары уонна биһиги онно сэттис кылаас этибит уонна ахсыс кылаас уолаттара бааллар этэ. Оччо элбэх оҕону кинилэр ый курдук сылдьыбыппыт быһыылаах сөп. Ону олох наһаа үчүгэйдик ийэлии-аҕалыы сыһыаннаһан олус истиҥник илдьэ сылдьыбыттара, хаһан даҕаны мөхпөтөхтөрө. Биһиги кылааспыттан нэһилиэккэ, улууска, республикаҕа биллэр оҕолор үөскээн тахсыбыттара. Ол курдук Никаноров Дмитрий Иннокентьевич кини мас тардыһыытын сайдыытыгар улахан кылаатын киллэрбитэ, биллиилээх комментатор этэ. Никифоров Герман Степанович атах оонньуутугар спорт мастера, Андреев Прокопий Николаевич тустууга спорт мастера уонна биһиги киэҥ тутта ааттыыбыт Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Данилова Мария Никитична. Ити бары биһигини кытта үөрэммит оҕолор. Онон тапталлаах оскуолабытыгар бу наһаа үчүгэй сабыс-саҥа оскуолаҕа элбэх үтүө үлэһит дьоннору иитэн таһаараргытыгар ис сүрэхпиттэн баҕарабыт.